Hey yo, Mike check, raz, dva, vítá tě nejlepší učitel ve střední Evropě, a.k.a. Kubova English. Takhle, nejlepší učitel ve střední Evropě se říkám jenom já, ale doufám, že se to chytne. V tomhle videu se... to je zase traplý intro, vole. Kámo, takhle. Pokud to chceš nesestříhaný, poslechni si podcast. Na YouTube to bude možná trošičku sesekaný a sestříhaný, aby to bylo dynamičtější a tak dále. Takže je mi jedno, kde to budeš poslouchat. Bude to vycházet vlastně skoro všude. V dnešním videu se podíváme na 10 užitečných business English frází. Respektive, ono se říká business English. Nic takového jako business English neexistuje, protože všechny věci, které využiješ v biznise, využiješ i v životě. Ale lidi z toho mají dobrý pocit, že si řeknou, určitě jsi na to kliknul a řekl si, jo, hej, business English, to si úplně dám, to bude úplně dobrý. OK, budeš dobrý, ale to, že je to business English, neznamená, že to nemůžeš využít i v normálním životě. Jako například naše první fráze. To cut corners. Usually you have to cut corners and you have to make sacrifices there. What could that mean? Let's say, hey, Frankie, sorry dude, but I'm not gonna be able to finish that by Monday unless I cut some corners. Do you want me to cut some corners? Jo, nebudu to Františku schopný udělat v pondělí, nebo mít to hotový v pondělí, pokud neořežu nějaký rohy. Cutting corners. So when you do things in a way that's fast, maybe a little careless, and you don't do it properly, right? You do it quickly in order to save time, energy or money. Když prostě děláš věci tak, jako je odflákneš, aby byly rychle hotový, doslova ořízneš rohy. Představ si to, že když jdeš běhat na fotbal, běháš kolečka, tak je na tobě, jak moc poctivě to doběhneš až k tomu praporku do rohu, anebo you cut corners. That's how I remember the phrase. Je mi jedno, jak si tu frázi budeš pamatovat. Dobře? So, at our company, we don't allow, neumožňujeme, nedovolujeme, cutting corners, okay? Yeah, I've managed to do it, but I had to cut some corners. Jo, povedlo se mi to udělat, ale musel jsem pár věcí odfláknout. Also, by cutting corners, you could be potentially causing new problems because you have done such a poor job. So I felt like this needed saying. To bylo potřeba říct, že jako může to být špatný, když děláš cutting corner. The second phrase I want to teach you is back to the drawing board, or you could say back to square one. Realized that wasn't working, tried to organize it another way. So it was a lot of going back to the drawing board and trying to figure out how do the pieces fit together? How can I weave it together? If management's signing up to it, so then we had to go back to square one and try to address. Back to the drawing board, we use this phrase when, okay, let's say you had an idea, like, you know, at a brainstorming session, there's 10 of you and you guys pitch some ideas to each other, you bounce off ideas off each other, and somebody gets an idea, you kind of follow up on it, jo, někdo dostane nápad, vy ho začnete jako rozvíjet víc do dálky, and then you're like, oh, but shit, we don't have money for that. We are on a tight budget. This can be very, very important, especially if you're on a tight budget. Máme doslova utažený budget. Back to the drawing board then. Takže tím pádem jdeme zpátky doslova ke kreslící tabuli. Jakože když ti nevyjde nějaký plán, nebo zjistíš, že nemůže fungovat, tak jdeš zpátky prostě na začátek. So for example, the client hated your proposal, so we'll have to go back to the drawing board. It means to start again from the beginning with a completely new idea. Right? Or also, you could say, now we're back to square one. Což v češtině používáme hezkou frázi a jsme tam, kde jsme byli. Jo, jako prostě, já myslím, že to pochází ze sportu, že nějaký jestli baseball nebo americký fotbal jsou rozdělený ty areas na squares a říkáš, že jsme zpátky na tom prvním, asi to bude z baseballu. Nevím, nebudu se tady pouštět do nějakých velkých akcí. Takže back to square one or back to the drawing board. We found out she's got no time to help us with the project, so now we're back to the drawing board. I guess you could say it like that. I don't know. Who am I? I'm just a chick guy pretending he speaks English. The third phrase, you're gonna hear this all the time in TV shows and everywhere, right? Call it a day. Anything else, or should we call it a day? Usually it goes like this. Let's call it a day. We've been working for so long now. Let's call it a day. Pojďme to nazvat dnem.
Jo, let's call it a day. No, jednoduše, já ti dám příklad, okay? So you're sitting at the office, it's 11 p.m., you're tired, everybody's still working, but you want to go home and you tell them, guys, enough is enough. Let's call it a day and go home. I need to wash myself. I stink like a pig. Right? So to call it a day means to end the day, basically. Could mean either to give up or to finish, right? The trial hasn't worked. I'm afraid we're gonna have to call it a day. It could be positive, it could be negative, depending on the context. All right, next one, to touch base. Dave called to touch base from the airport. To touch base, what could that mean? Hey, Carl, what's up? I just wanted to touch base and see if everything's good, or to see if, I don't know, all things are going according to the plan or something like that. To touch base means to get in contact with somebody or to talk to somebody, and usually to find out how things are going, right? Or you could say it describes keeping somebody up to date. To touch base with, to talk to them, usually described keeping someone up to date with developments. Okay, but it doesn't have to be that way. Nemusí to být jako, že někomu dáš updaty na to, co je novýho. Just touch base means to communicate in order to make sure that everything's going fine, usually, I think, I don't know. Next one, keep me in the loop. It's been really great meeting you. Yeah. Please keep me in the loop. This sounds fantastic. I will. Just keep me in the loop. Okay, guys, I'm gonna be on vacation for 2 weeks now, but if anything important happens, or you could say, if anything important happens, that's how Americans speak, but I don't. Just keep me in the loop. So the loop is smyčka, right? Like you could imagine some musical loop, like a beat. It repeats itself, right? So keep me in the loop means keep me posted. You guys know this phrase? Keep me informed, or don't forget about letting me know about all the new development, right? Keep Stuart in the loop when discussing the merger, please. Merger je takový, business slovíčko, to je jako když zpívají dvě firmy dohromady. Prosím vás, kdybyste to chtěli do hloubky, tyhle ty business věci, tohle jsou takový napůl business, napůl normální. Mám na to kurz na Business English, kde řešíme jako víc deep věci. Tohle je takový, že to může užít každý. Jinak beru ty slovíčka, nechám se inspirovat nějakým článkem na preply.com 30 of the most useful business English phrases, jo, kdyby to někdo chtěl do hloubky. Ale myslím, že můj kurz je určitě lepší. So keep me in the loop on decisions about the targets for the next quarter. Jo, takže keep me informed or updated, right? And that's not here, but I just remembered to keep somebody out of the loop could be like to intentionally not inform somebody, I think, or keep somebody out of the loop. I guess people say that. Nejhorší je, že já už se ani nejsem jistý tím, co se používá a co se nepoužívá, jestli jsem si to nevymyslel jenom já v hlavě. Každopádně keep somebody in the loop, užitečná fráze. Ve finále, jak řekneme my v anglicky ve finále? Ve finále můžeme být rádi, že to nedopadlo hůř. Jak byste to řekli vy? In the finals? Oni říkají am Ende des Tages. At the end of the day. Yet when you come home at the end of the day. At the end of the day, I guess we can be happy that things didn't go worse. Můžeme být rádi, or we can be glad that things didn't go worse. They could have gone worse. At the end of the day. Na konci dne, doslova. Or at the end of the day, we tried our best and there's no shame in that. Jo, zkusili jsme to nejlíp, jak umíme a za to se nemusíme stydět. At the end of the day. Cut to the chase. So let me cut to the chase for just a second. So to those of you who don't know me. This one's super useful. Let's cut to the chase. A tohle taky mám v nějakém kurzu idiomu nebo něčem takovém. Cut the crap, cut the bullshit and let's cut to the chase. Doslova pojďme se proříznout k honění něčeho. Nemůžeme to odvodit, co to idiomatické vyjádření, kde pokud takhle z kontextu můžeš si odvodit spoustu věcí. Schválně si a dokážeš odvodit, když to řeknu takhle. You've been talking for 10 minutes now. Let's cut to the chase.
Why don't you just tell me if you're coming or not? To go the extra mile. And I always tell people, like, go the extra mile. I know it's a pain. Our company, Kubova English, always likes to go the extra mile for our customers, for example. Make sure you go the extra line every time you're dealing with, I don't know, a person that's important to you. To go the extra line, to go the extra mile je doslova ujít míli navíc. Means to try harder, to do all in your power, to do everything possible and more, right? So basically to try really hard is to put more effort into a task in order to gain a result, which is even better than necessary, right? If they say, like, for example, yeah, they helped me refurnishing, is that a word? I think so. They helped me refurnish the office and they really went the extra mile. Like they tried really hard to make me happy. Okay, so guys, this is the end of the lesson. Já bych mohl prohodit zase do češtiny. Děkuji vám za dokoukání, doufám, že jste se něco nového přiučili, ať už jste poslouchali na podcastu nebo na YouTubečku. Každopádně znova opakuju, že promokód Jedu v léte je pro posledních 5 lidí, no jsem neříkal, je pro posledních 5 lidí, jich tam posledních 5, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. Sleva 80% je krásná, ale co je ještě krásnější je, že se budeš učit zábavně a to je to hlavní a bude tě to bavit a budeš dobrý a poděkuješ mi a budeš žít dobrý život. A to se vyplatí, jak by řekl Horst Fuchs. Takže čus, mějte se konec.